Темиҫе ҫул иртсе кайсан та Канаш хулинче пурӑнакансем пӗр ыйтӑва татса параймаҫҫӗ. Вӑл ҫулсерен ҫивӗчленсе пырать. Хула администрацине пӗрре мар ҫитнӗ. Республикӑри тата Атӑлҫири ҫут ҫанталӑка сыхлассипе тимлекен прокурорсемпе те хускатнӑ ыйтӑва. Энӗш юхан шывне варалани канӑҫ памасть канашсене. Канаш хули ҫывӑхӗнче пуҫланакан Энӗш юханшывра малтан кайӑк-кӑвакал, ондатра нумай пулнӑ. Шапасем чарӑнми юрри те таврана сарӑлнӑ. Хула халӑхӗ 25 ҫул каялла Энӗш ҫыран хӗррине хӗвел ҫинче хӗртӗнме ҫӳренӗ. Паян кунта шӑп, шапа сасси те илтӗнмест. Кӑвакалсем пур-ха, анчах вӗсем килтисем. Кайӑк-кӗшӗк сип-симӗс шывра пластик савӑтсем хушшипе ишет. Хула ҫынни Зинаида Гарифуллина каланӑ тӑрӑх, ҫак пӗр-ик ҫулхи тасамарлӑх мар. 90-мӗш ҫулсен вӗҫӗнче, 2000-мӗш ҫул пуҫламӑшӗнче юхан шыв хӗрринче гаражсем лартма пуҫланӑ. Ҫакӑнтан ҫут ҫанталӑк вараланма тытӑннӑ. Шӑтӑк урапа, канистр, транспорт пайӗ выртни тасамарлӑхра машина лартмалли вырӑнсен хуҫисем те айӑплине кӑтартать. Ҫӳп-ҫап ҫулран ҫул йышланса пырать. Ӑна тасатассипе кунта субботник хӑҫан ирттерни те паллӑ мар. Ҫухрӑм ытла ҫуран утса Энӗш хӗррипе те, гаражсем патӗнче те пӗр контейнер та курӑнмарӗ. Транспорт лартмалли вырӑн юханшывран 10 метртах вырнаҫни шухӑша ярать. Зинаида Николаевна ку ҫивӗч ыйтупа Канаш хула администрацине пӗрре мар кайнӑ. Хула ертӳлӗхӗ гараж кооперативӗнче миҫе гараж пулнине, вӗсен хуҫисем камсем иккенне те уҫӑмлӑн палӑртаймасть. Лав вырӑнтан тапранманнипе вырӑнти пуҫаруллӑ ҫынсем пакунлисем, Раҫҫей халӑх фрончӗн пайташӗсем патне пулӑшу ыйтса ҫитнӗ. Ҫак ыйтӑва куҫран вӗҫертсен инкек патне ҫитесси те инҫе маррине калама та кирлӗ мар. Энӗш вӑтана, вӑта кӗтнине, вӑл Сӗвене юхса кӗрет. Эпир халь тӑратпӑр Аниш пуҫламӑшӗнче. Аниш шывӗ юхса кӗрет Утана. А ҫав Ута хӗрринче водозабор тунӑ. Ҫав водозабортан Канаш хулин халӑхсем шывне ӗҫеҫҫӗ. Хула ертӳлӗхӗ кӑҫал авӑн уйӑхӗччен юханшывра выртакан ӑпӑр-тапӑра тасатма шантарать. Унсӑр пуҫне вӗсем Энӗше тасатассипе федераци программине кӗресшӗн. Проектпа шутлав хучӗсене хатӗрлесе ҫитернине шантараҫҫӗ вӗсем. Анчах та ҫак чӑнахах ӗҫе кӗрӗ е ҫилпе вӗҫсе кайӗ, кӑна вӑхӑт ҫеҫ кӑтартса парӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юлия Важенина, Борис Андреев.